Sinarita ni Jesus dati apangarig kadagiti tattao. Ibagak ti pudno kada kayo, ti tao asan asumreg iti ruangan ti pagapunan dagiti karnero, ngem kumalay at ket di iti sabali apagnaan, may saaman nanakaw ken tulisan. Ti sumreg iti ruangan iso ti pastor dagiti karnero. Isu ti ilukatan ti agay-aywan iti ruangan. Mangngeg dagiti karnero ti timek na no awagan na dagiti nagnaganda ket irwar na ida. No mairwar na idan magna iti sango da ket sumurot dagiti karnero. Agsipod ta mailasen da ti timek na. Saan da sumurot no sabali saan da sumurot iti sabali no dida ket itarayan. Agsipod ta saan da nga am mo ti timek na. Ngem saan anaawatan dagiti tattao ti kaipapananday ti apangarig. Kinunamanen ni Jesus kadakwada, ibagak ti pudno kada kayo. Siyak ti ruangan apagserkan dagiti karnero. Mannanakaw ken tulisan dagiti amin nga immay nga immun unang siyak. Ngem saan adiningeg dagiti karnero. Siyak ti ruangan. Maisalakan to ti si asino man asumrek kanyak. Sumrek ket rumwarto ket makasarak to iti pagaraban. Umay ti tulisan. Tapno agtakaw, agpapatay ken agdadael. Imayak tapno maaddaan da iti biag nga awan pagkurangan na. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Dimakkel kami nga agtartaraken. Adda dingwon ko na tayo nya, dingwon ko nami. Agtartaraken kami, kompleto. Usually, adda tataraken mi. Tinuang kanyami, haan nga pagpaanak, wano haan nga parasida, tinuang pagtrabaho. Manmanon sa amot tinuangan. Nariga ngami nga tarak ng tinuang. Di may sa kuribot, hang umanay ti bigat, hang mga umanay ti malam. Na nangruna di ayan mi ta iruutan mi tinuang hami nga iwayway laeng haan iruutan ingka magalat iruot mais unaan nyaman basta iruutan mi adala tam baka daytoy baka ti taraken mi abaka adda jay bantay nga nakawayway ingka ipainom ijay waig ijay surbok bigat ken malam ialis mo di pa ka iwaywayan na tapno manganda dayjay mo ti pagpapaanak adala tamot kalding dataraken mi nga kalding aso dagijay adala tamo baboy amoy ti panagtaraken mi ti baboy idiket 3-in-1 dayjay taraken mi anya dayjay gisirok ti balay mi adda kwan adda naalaadanen dagijay arasaw kada kwa nga ibaleng mi jayen kada ukis ti kwan dayjayen dayjay baboyan nga no nagnagdikot saram ingkalaen ijay lotak ijay sirok ti ba kasi ti panagtaraken mi idi parasida para lako no adda malako asjay manok automatic at dalata ngano elementarya kami ti assignment mo nga taraknen kalding para iwa-iway bigat ken malum agpainom kamuyo ti kalding nakakita kay ti kaldingan hampay nya nakikita yo goat kaya kalding no mo iwa-iway ti bigat no nabasapay di ruotan na kayat ti maguyod kinagbat ti tanak niya mo grade 3 ak sa ide ginuyod kami tadakkel nga kabayan ilay ipasalog ko di na agkabeng mat di na kayat pinawaywayak ta talina di padol amuyo ti padol laklakayan na kung jak amo ti English ti padol ni mestra inya English ti padol kita man dapay amog pumusay kayo di yo pa naamon mo ti English ti padol oray siya problema nga inya English ti padol datay mo lang nga Ilocano pinawaywayak ti kagudwa mitro linayatak inyablat ko tadyak garod maibaba kemaladaw akon napuntaan di tapak-tapak na di sara na ay nagkalatik na iyablat ta agong ko so nagdaringo plat lang rod ta agong ko napuntaan pa ilati padol dublen so nga medyo na ipit-pit pay nagdaringo ak
Inlunod ko dahi nga kalding, inibatakon, agawid kantulan, numalumta kitaem ko na, diya ka mo nakaawid mo. Diya mo niya akin mulmulak, kinkinan na dyan, basta inablatak, nagdaring o. Kasi tarakan, narwam tayo nga, agtartarakan da tayo nga, sadot ka mga Ilocano, no, awan tarakan mo Apolos. Nuhaan nga, nuang, nadagsan tinuang, nadatrabahom, narigat, baka, narigat. Usually ka, adda kalding, adda lata aso met, adda lata pusa, da kayo metatan, apo nakapampers mo, dagita pusa, kada aso yun. Diyos ko, jak ma-imagine nga pampersan, mi ginwang mi ide. Nakapampers mo kada so mula sagsagay sayon dan, di da pa agpapatangan, data mo lamang sagsagay say, data aso ti obra, di ma-imagine. Kasi mo ti tarakanan, da kami ide, adda serbina. Kanya dagi jay, siyempre no, adda birthday, no, awan, narigat ag birthday kanyami, no, adda emergency, adda ilakom, kas jay, pagbiag kanyami idi. Nagi jay, uray pusa, ngam tatamutan, ay awanan no, nagtudo, na pananukak tay pusa yaw, ay nanguro na no taga-kabarwan, awan, ingkirugdan, awan maaladan, na jayan. Kasi ayon taraken, naruwam nga datartaraken. Iso nga ammo tayo, nga at the relationship, di agtarakan, kinda dyan nakin. Kala di aso yun, kita nyo, adayo kay pala ang agkalkaliwikiwan. Ngam na di bisita, ammo mga sumisida ti aso, ag ngir-ngir-ngirin. Si dana mga tadato yan, kung kunana dayay. Dayay at the relationship. Tadagay, origin wang may idin, agar-arab. Kanyo man ammo agar-arabun, nya ti English na, eating grass. Agar-arab ka, umuli kami pa, iji ulo na. Diyan ti Sara na, umuli kami nga mapan, iji bukot na ka, mayat tatarakan mi nga rod, agaam mo kamin. Ngam na sa bali mapan madi. Taadda relationship, adda napintas na unag nga langan-langan, ti agtarakan, kindi jay, tarakan. Uray no sinno kanya tayo, adda na unag. Uray ni Apo Isus, dahi titipi pangarig nga inaramat na, isong katata, maawagan tinaimbag a pastor. Sa bali di sitwasyon da, tatitartarak nanda, karnero, asno, kamelyo, datayumat, nuang baka, kabalyo, bangat, niya pa'y. Kalding, sa bali, nagaddayo, no pagdasigan, ti kalding ken karnero, ti kalding na sirib. Kalayatin na tatipang, uray no natuang uno kayo nga may di mabalin na nga ulyan na kanan na amin nga bulong gawaten na bulong sa alas sinilas tiyan na kanan data nga kaldig iso kano na palubosam gineteb na aminan no nabaybay ang takalding mo uray inya no numutah nga agtubo di naggeteban na tadda nga rod di katay na patayon na di jay mula kati karnero sa bali nalampay vulnerable ka paklat ko ma tilo ko ano. Haan na nga, ti kay kalding ko no, sa dinota enti makan so, mapan dumanon, ti karnero haan. Masapol nga, idalan day jay pastor. Iso da ito salmo responsoryo, kunana itinalang to nga pagpaaraban, iturong nak, haan nga agbirok. Sa kunada, ti karnero, adda kurarap, 30 meters, lati pa nagkita na after that, haanan nga makakita. Kauray magmag na dati karnero, uray abutan, basta magmag na latan. At datong tungangaw na nga rod. Ngamti kalding haan na sirib. Sigun ka dagiti na naruang magtarta, ito'y magamin ka nakakular mo dagiti karnero, kanya da desierto. Ilidalan nati, nyanaganan, ubog nga paginuman. Dahil ti description na, tanakapsot ti karnero, kemasapol ti naidumduma nga panangaywan. Dahil ti pa'y pangarig ni Apo Jesus. Kinukunana, iso tinaimbag a pastor, datayumat dagiti arban na. No iso na tinalaing nga pastor, datayo ti karnero na. Iso ti mangidalan kada tayo, iso ti mangkita ti pagsayaatan tayo, iso ti nangkita iti pagimbagan tayo. Kukunana, no nalaing kang agtaraken, kaang-angdod kunana, kaang-angot mo ti taraken mo. No nalaing ka nga agtaraken, jay angot mo, kaang-angot mo. Isugarod nga, dagiti agtartaraken ti baboy nga padpadak, agat baboy.
Da kami idi ti assignment ko no daytay injeksyonan ni manong ko dagiti burias mi nang runa ta lubumot jay pagkuan no nagpaanak kami sikap para tengal kunanan to jay mag-agkulag tin makasta tuduken na ay apo talong aldaw daya angot tinagibaba nga may ka uray sabon in PE kada nya nga ruot ikabi nga maikat kaga baboy kami kasi kaang-angdod na ko na kahit nga saon haan nga adayo agraman angot di jiri na kainted na kanya tayo ngam tinaimbag nga pastor adda baston na anya di baston adda sa rukod hantay nga sa uti baston sa rukod duwa kanya dati sa rukod no nasulpeng ka ay kapaltikan na kamot haan nga mabaling nga aramidem di kayat mo no datayo kuma ito'y lokal tayo awan ti sa rukod ngam tali di makanya tayo yun no tali go kano nasubag ka amo yun pagsasautin nasubag kada kami no nasubag di nuang kamang tubay ni amang ko di buko ti bayog no amo yun man ti bayog di kaysa makaawat ngamin ti Ilocano di bayog mga ramid ti addatirad na di ko atap no nasubag di nakakabil di agong na sa freedom basita no guyod mon sumurot na nasakit wano saan tansan sabay ikabil da tapno no nasubag sumurot kano nasubag ti taraken di baston ablatan na met pangabog na nuhang ka nga sumurot. Apayang amin, nuhang ka nga sumurot iti pagayatan na sikat ti mapukaw. Imagine nyo, itaraken tayo. Siya kada taraken ko nga manok, pato, pabo, ganso, di damot nga agan anak. Kaya di manok, baybay akpay din, parchen yun, kung nakta, no nagtudo, no nakapudot na ta nagtudo, agbuburtong mati matadan. Tuno ko, may pulutanan dan tumanan. Ngam no umay ti kali, dagajay piyak. No umay ti kali, ta dumot agtatakaw, ijay kali, banyas, uwak. No umay ti kali, ti kasta di jay nanang, sa lukuban na dagajay, anak. Sino ti matiliw daytay, adayo, daytay saan nga mapan, sumalipengpeng, kasjay magkanya, kasjay ti ibagbagan ni Apo Jesus. Nga masapol nga, agtultulnog tayo kenkwana. Sumalipengpeng tayo ang kankanayon kenkwana. Dagiti natangken ti ulo na, ti ammuda mga abak, ti ammuda kayang-kaya dati biyag, ti ammuda ka, adda kinatangsit nga, uray awan ni Apo Diyos kakayak, dagitoy mapukaw. Dagitoy haan nga maaywanan ti agpaspastor. Kanya ti rumbeng nga aramiden tayo, masapol nga agtudyo, haantay nga agsubsubag, masapol nga sumalipengpeng tayo kenkwana, ta isuna nga rod ti mga aywan kanya tayo. Anya ti perfect nga pastor, iso ni Apo Jesus. Anya ti kuna ni Apo Jesus, imayak tapno maadda-anda ti biag nga awan pagkurangan na. Anya day nga biag nga awan pagkurangan na. Apay ti biag nga awan pagkurangan na, ijay to langit, haan. Mabalin nga ibiyag tayo ditoy. Kitaan nyo, ti panangiwaras na, itilubong ti pamati, intalag na, Santo Papa, Obispo, Papadi, datayo alideres, taaywanan tayo, tina-espirituan a panagbiag dagiti kakabsat tayo. Iti sibil, adda presidente, adda bise, diamon adda pay bise tayo, dagiti mangidadaulo, gobernador, congressman, mayor, barangay, kapitan, taaywanan tayo, na italag kadakwada, ti panakaaywan dagiti tattao. Kitaan da ti pagsayaatan da, datayo mat pamati, ti lubong tayo. Aywanan tayo mat iti pamati, han nga dadaulan. Taisuda mo dagiti na iti sibil nga gobyerno kada tayo, kitaan da ti pagsayaatan, na ipaaywan mat kadakwada, ti kinapastor. Da tayo mat iti pamilya, da kayo nga ama, da kayo nga inna, da kayo nga natataangan, aywanan. Tikarit na kanya tayo, no naawat mong tinagbalin nga pastor, si kamo ti agbalin a pastor, kinikabsa mo. Haan lang iti barangay, ijay ka aruba, sisa, ijay pamilya. No naawat tayon dayta na imbaga pastor, isuna ti pagtuladan tayo, da tayo mat ti mga iwan. Anya ti obligasyon tayo, pakanen, ay painuman,
adalan, pagbalinan nga nalaing, sursurwan, tapno agbalin nga agbiag, nga nasayaat, tano ti pamilya, kinaaywanan, tinasayaat, tinaimbag a pastor, awan dwa-dwa, nasayaat ti pagturungan na. No ti pamilya, inaywanan, tinaimbag a pastor, awan dwa-dwa, hanlang na sa pagbalinan na, no di pagwadan itigimong tayo. Dahil dya, isuang ko na naimbaga pastor tata, wan ni Apo Isus tinaimbag, ngam, impaaywan na mat kada tayo, dagiti tattao na. Kala siya kumama nga padiyo. Siya ti mga iwan, tina-espirituan nga panagbiag, ngam haan lang nga umanay dayta, kitahaan ti pagsayaatan, taawan ti magundawayan, awan ti maabuso ti biag na, awan ti maabuso, masalwadan ti biag ti tunggal maysa, anyaman awagas, taday dya nga rod, aywanan tayo. Kasi mo tayo may isang arban no, dagsakit agasan. Kitaan nyo ni Apo Isos, isuna mo't laeng. Kanya ti pangarig na, siyam apulo, ay isang gasot a karnero, napukaw di maysa, pinanawan na, binirok na day jay maysa, tapno agsubli. Kas jay mo ti tartarigagayan na kada tayo. Brothers keeper, kunana day jay. Da tayo, responsibilidad tayo mat, rebengan tayo mat, agiin na iwan. Iti tunggal maysa. Haan nga agiginon daway, haan nga mangdadaol, haan nga mangbaybay, agiin na iwan tayo mat. Kitaan tayo, no inarami din tinaimbag a pastor, inted na pa'y tibiyagnan, insagot na pa'y tibiyagnan, kasano mat ti panangitid mo, tibiyag mo, kadagiti kakabsat, ngam na ti pampanunutam ka, di bukod mo nga pagimbagan, bukod mo nga pakaitanukan, sikati kalainganan, sikati maidaydayawan, baka agkam kamalita yumat. Baka hantay masursurutan ti tugot, dahil ito'y naimbag a pastor. Baka timat pagkurkurangan tayo ka, imbes nga para kadakwada, imbes nga makatulong tayo, haamot ta, mangi badbadak, mangi taltalmag. Iso nga dahil ito'y kakabsat, dahil ito'y Domingo tinaimbag a pastor, ti misyon na, kanya ti kunana, tapno maadda-anda ti biyag nga awan pagkurangan na. Dahil mo ti tarigagay tayo. Uray adda agkamali, uray adda agbasol, uray adda maiwawa, agsisin na ranay. Agpipinastor agi innaywan. Tapno magunod day tabiyag nga awan pagkurangan na. Uray pala tigimong tayo, jibasit agimong tayo. No addan sinaranay, addan ayan-ayat, addan pa nagserbi, haanan nga bagbagi ti maitantanok, mariri na tayo day tabiyag nga awan pagkurangan na. Ala ko na tayo, ti salmo responsoryo, ti apo ti pastor ko, adda amin ang amasapol ko. Nagmayat atalek, nga numapan isunat, no talken tayo nga isunat ti pastor tayo, adda amin ang awanan ti biruken tayo. Kagapot adda amin ang nyamot ti aramiden tayo, misyon, agbalin a pastor, iti tunggal maysa kada tayo.